to react after sneezing in Japan. Bless you. ありがとう。あ、くしゃみ3回した。トーマのことが好きな子が噂してるよ。4回連続。風邪だな。Studying Japanese with TLS.